Nelitum kachesik abang lason helo, non bangpho election along chepate dunji pu party level along ticket hangdunlo. Neli ta inutlo, neli pen pensi bangpho lo. Jokle along tame nelitum cherap cheto pen pahaiji aphansi bor-ipo. Okay. La, non non la BJP atum ke la victory rally along sa. Mane nelitum ke chingthurpiklo, lasonpiklo, pasal nelitum ke along along mai kado dam seta la rong atok anu along mage. Karbi Anglong, Karbi Anglong. Kechipu laso ateng nelitum thekdam longle sir. Lalo. Ya, neli kelang dam ateng te neli rong along ta dolo, Dalimbari ta. Victory rally nangbilo. Amonit ke Morigaon, Nagaon pensi monit vanpa. Local monit atum cherapdunde. Dak ke cherapdun atum malo, laso abang ke self help group atum. Nangtum 1 lakh a-cheque longpo. Nangtum aphan amen, self help group amen kave atum aphan tame puthot thap ponthupo. Ram mai along nangcheklangdun nangpo. Nangtum bang 20 do, bang 30 do, bang 40 do, puta nangdun petpet nangpo. Lapen Anganwadi workers, ASHA kormi, lapen pene Orunodoi, pene mane amen pen gas avedetlang, gas kelong nangji, amen nangthap ponpo. Lasonsi ke bai bai si latum aphan, lapen kechok kejun gari bhara gotei nangpipo. Lapen meeting nangkedun ta nelitum tangka inut 500 500 nangpipo. Lasonsi kedun chot. Rat atum abang ke dunde. Mane kaningje pen akam chingbarbe. Chingbarbe, chingbarbe pinlo. Abai Chinthong along ke hursudun nangtum ta chinilo ke. Sudunlo, hursudunlo dak ke. Chinthong along a victory rally ke. Lapen along along ta ekdom monit atum ningje haihe chotlo. Aphrang ke job card le choklem ta tangka long. Sarpi sarpo atum ta pension long. Non abang ke Orunodoi along pilut lap mat, jata jat longle. Rong asor ke economically obostha avepinpinlo. Lasi monit atum ke chelarangpo.